الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхера ма-веззара, шаьш Делан леш дуй хаий, АллахӀ Дела шайн Эла вуй хаий, даиманна массо а хьолехь, массо а хенахь Дела хьашто йолуш шайн дуй хаий, Деле хьашто йолуш вай дуй хиъна, Делах кхоьруш хила дезаш ду-кх вай. Делах кхерар бохург Далла Ӏеса хиларх кхера дезаш ду-кх вай. Делах кхера бохург АллахӀ Дела вайна оьгӀаз гӀур волу хӀума леладарх кхера дезаш ду-кх вай». Веза-сийлахь лекха волчу Дала «Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммад расулуллахӀ» бохуш дахар лойла вайна, дахар, далар шена муьтӀахь долуш дойла вай АллахӀ Дала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заман чохь цхьа къонах тӀе а веана, элчане хаьттара цо: «يا رسول الله، يا رسول الله، إن شرائع الإسلام قد كثرت علي». ХӀай Делан элча, хӀара бусулба дин белхаш чӀогӀа совдевлла шена, даьржина шена, муьлхарг харжа деза ца хууша, дукха ду шена уьш, аьлла-кх цо, бусулба дин белхаш, бусулба дин ахькамаш, бусулба дин Ӏамалш, дукха ю уьш, тӀаккха хьехамаш, таханлера заман чу хьоьжуш аьлла санна аьлла хилла-кх цо иза, хӀунда аьлча таханлера заман чохь ду-кх вайна, массо а шайх ву вай, массо а молла ву, массо а хьехамча ву, массо а хууш верг ву, массо а хӀара тока гӀирсаш, телефон чухула, массо а корехула, и хьехамаш бу вайна беш, цхьамма цхьаъ де олу, вукхо важа де олу, цхьамма хӀара мегар дац олу, вукхо важа леладе олу. Хьехамаш хилар дика ду, хӀуманна къела дика яц, делахь а и хӀума совдаьлча, ванах хӀун дийр дара те, муьлхарг харжар дара те, уггар гӀоле дерг хӀун хир дара те олий, стаг хьере хуьлу-кх. Иштта тӀевеана хилла-кх и къонах: «يا رسول الله», аьлла-кх цо, иштта и белхаш совдевлла шена, «فأخبرني بشيء أتشبث به», аьлла-кх цо. «Я РасулаллахӀ, шена дийцахьа цхьа хӀума», аьлла цо, «أتشبث», ша цунах тасалур волуш, ша и хӀума хьалаьцна оцу хӀуманах тасавелла, ша декъала хир волу хӀума дийцахьа шена аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, аьлла-кх цуьнга: «لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله تعالى». Цхьа дош аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Хьайн мотт Дела хьехош тӀуьна лаьттачера бакъ ма балийталахь», аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дела хьехош хилча, мотт хьебеш хилча, и мотт тӀуьна лаьтташ бу, хьо вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийча бага якъало-кх вай. Иштта и Дела хьехочера и тӀуьна лаьтташ болу хьайн мотт бакъ ма балийталахь, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнга. Чекхдаьлла, кхин хӀумма а ца аьлла-кх цо. ТӀаккха вай эр ду-кх, масалан, и хала уггар атта долу хӀума ду иза, амма ла илаха иллаллахӀ, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, ла илаха иллаллахӀ, Аллаху акбар, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ, субхьаналлахӀил Ӏазим ва бихьамдихӀи. Уггар атта хӀума ду-кх и леладан, уггар атта хӀума ду аьлла хетар ду-кх вайна иза, да ду иза, атта хӀума ду иза. Ала атта ду вайна иза тахана, цкъа ала атта ду вайна, шозза ала атта ду вайна иза, амма и Дела хьехавар, Делан денна даиманна цунна шен цунах болх бина, шен син зурма йина оцу балхах даиманна Дела хьехош дӀалела, иштта хилархьама чӀогӀа къахьега дезаш ду-кх стаг. ХӀора дийнахь къахьега дезаш ду-кх цо, тӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара, Ӏайшата аьлла-кх, Дела реза хилийла Ӏайшатана: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكر الله على كل أحيانه». Делан элча даиманна Дела хьехош вара иза, аьлла-кх цо. «على كل أحيانه», массо а хьолехь, массо а хенахь Дела хьехош вара Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Дела хьехавар некъаш вайна билгалбина а бу, Ӏеламнаха дийцина а ду вайна иза, хууш ду вайна иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чуьра араволучу хенахь: «بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله», олуш хилар, чуволучу хенахь Делан цӀарца чувалар, яа муьучу хенахь Делан цӀе яккхар, яа миъ ваьллачул тӀаьхьа, тӀаккха ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа, марха достучу хенахь, муьлхха хӀуманна массо а меттехь билгалдаьккхина охьадиллина ду элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела хьехавар, зикарш. Вай декхар хӀун дара хьуна аьлча, вай дан дезаш дерг хӀун дара хьуна аьлча, ХӀора кӀиран чохь цхьа доӀа Дала мукъалахь элчано дина долу цхьа доӀа хӀора кӀиран чохь Ӏамош, цхьа кӀира дӀадолийтина ма дац аса. ХӀокху рузбан тӀера юкъа важа рузба тӀекхачале, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь лелийна долу цхьа доӀа Ӏамор ма ду ас аьлла, кӀиран чохь цхьацца доӀа Ӏамо мегар дара вай, бакъдерг дийцича, кхидолу хӀума Ӏама ма лой вайга вайн лууш долу хӀума. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يذكر الله على كل أحيانه, Дела хьехош хилла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, даиманна. ТӀаккха и Дела хьехор некъаш вай ма-аллара, цхьа бахьана долуш Дела хьехор ду, чуьра ара волуш, машен чу хууш, тӀаккха дӀавуьйш, хьалагӀаьттинчу хенахь цхьа бахьана хӀоьттина Дела хьехор ду. Амма цхьа а бахьана доцуша, вай даиманна муьлххачу хенахь Дела хьехо йиш йолу зикраш ду-кх вайн дийцина. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элчано ма-аллара: «أحب الكلام إلى الله أربع». Далла уггаре дукха дезаш хила долу къамел диъ ду аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر». «سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر», аьлла, и диъ зикр хьахийна цо. «ولا يضرك بأيهن بدأت». Цхьа а башхалла яц хьуна, хьайна лаахь, «الله أكبر، سبحان الله، والحمد لله» алий волло, хьайна лаахь, «الحمد لله وسبحان الله» алий волло, оцу диъаннах муьлххачун тӀера хьо волавелчий башхалла яц хьуна, Далла уггаре дукха дезаш хила долу хӀуманех ду иза. «АстагӀфируллахӀ» бохуш долу, Ӏеламнаха хьехар дечу хенахь олу цара, хьехар дехьа, ийман мелла гӀелделла хеташ шена, ша хӀун дича, муьлххачу хӀуманна тӀера дӀаволавала веза те ша аьлча, оцу Ӏеламнаха боху хьехар дечу хенахьа, и Дела хьехавар тӀера, зикр дар, Дела хьехавар хӀора денахьа, уггар лахара барамехьа, 100-за астагӀфируллахӀ алар. АстагӀфируллахӀ, я АллахӀ, везан Дела, гечдар доьху ас хьоьга бохург ду-кх иза, я АллахӀ, везан Дела, гечдар доьху ас хьоьга. 100-за ала дезаш ду иза, уггар лахара барамехь, хӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен мажлисехь 70-за, 70 я 100-за, Делан салам хуьлда Делан Элчанна, 100-за олуш хиллера аьлла деана ду хьадисашкахь, астагӀфируллахӀ бохуш долу дош. Хала дуй вайна и ала? ВаллахӀи, дац и хала. Ахь дагардича, тахана суьлхьанаш кара а эцна, 100-за астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ алархьама 2 минот хан ца еза-кх вайна. 2 минот хан ца еза вайна астагӀфируллахӀ алархьама. СубхьаналлахӀ бохуш долу зикар, субхьаналлахӀ бохуш дерг массо а кхачам бацарх цӀена ву и АллахӀ Дела бохург ду иза. АлхьамдулиллахӀ бохуш дерг а Далла хастам бу-кх бохург ду, субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи бохург, массо а кхачам бацарх цӀена ву и Дела, хастам бу оцу Далла боху маьӀна ду. И вай хьахийна долу и зикарш. ПхоьалгӀаниг: ла илахӀа иллаллахӀу вахьдахӀу ла шарика лахӀу, лахӀул мулку ва лахӀул хьамду ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир бохуш долу. И пхи зикар хӀора денахь 100-за лаххара барамехь олуш вай хилча, тахана-м эр ду вай иза, кхана ала герга ду вай иза, амма кхана Ӏийна лама дӀадоладо и шайтӀа шайн болх бан. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и баккъала а, и хьехар дехьа шена аьлла тӀевеанчуьнга аьлларг хӀун ду? Цо, ахь аьлларг чӀогӀа хьалоцур дара ша ма аьллий оцу стага. Цундела вай нагахь санна и чӀогӀа хьалацахь, и Дела хьехавар вай хьалацахьа, валлахӀи, хӀокху дуьненахь, эхартахьа хьалаталур ма ду вай. Цхьаволчун дагадаа там бу-кх ванах, уггар атта хӀума ду иза, Дела хьехийчхьана чекхдолуш хилча-м хала дацара иза аьлла, кхин хӀумма а ца деш, охьа а хиъна Дела хьехош Ӏийр ву со хӀинца аьлла, дагадаа там бу-кх. Ва амма шеко йоцург хӀун ду хьуна аьлча, хьо баккъала даггара ла илахӀа иллаллахӀ, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ бохуш, и Дела хьехо хьо волавелча, цунах болх бина Делан денна и Дела хьехо хьо волавелча, изий деш хьо деккъа Ӏад Ӏалур вац. ХӀунда аьлча ахь Дела хьехаварций хьан дог цӀанлур ду, оцу даг тӀера пардо хьан дӀадер ду, и пардо дӀадаьллачул тӀаьхьа оцу ялсамане чу хьажийна йолу и турмалла мелла а хьуна цӀена ган йолалур ю, тӀаккха ахь дика белхаш сов дийр ду, ахь ламаз дийр ду, ахь марха кхобур ду, ахь нахана юкъаметтиг тайийр йолу хӀума а эр ду, хьо вала а волуш, гӀо дерг дуьйцур дац ахь. Вай бусулба дино вайна Ӏамийнарг хӀун ду хьуна аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, 100-за хезна хир ду вайна иза делахь, Элчано, Делан салам хуьлда цунна, аьлла-кх вайга: «Лайса минна», шен умматах вац шуна аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккхийчаьрца лерам боцург, кегийчарех къахеташ верг воцург, иза шен умматах вац аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара умматах уммат деш дерг, нахах нах беш дерг, къомах къам деш дерг хӀун ду хьуна аьлча, баккхийчаьрца лерам хилар, кегийчаьрца къинхетам хилар. Нагахь санна и ши хӀума ца хилахь, къоман юкъахь ца хилахь, цкъа а къам хила дӀагӀур долуш дац иза. Воккхачо хьайга цхьа хӀума аьлча, делахь, соьл воккха ву-кх хӀара. Соьл хӀума зеделла кхохьун, соьл дукха хӀума гина кхохьун, соьл дика хууш хир ду кхунна алий, дуьхьал ца луьйш, хьаэца дезаш ду и воккхачо аьлла долу хӀума. Ва амма и жима верг, и жима вара аьлла, даимана чехо везаш вац и жиманиг. И жиманиг, иза жима ву-кх иза, шен хьекъал ца кхачарна дуьйцуш хир ду-кх цо, деш хир ду-кх цо аьлла, цунна хьайн доьзалхочун санна бехказло лохуш, оцу жима волчунна, и хьайн чуьра доьзалхо, хьайна уггар дукха везаш волу доьзалхочун цӀахь муха эр дара? Иштта кӀеда-мерза ала дезаш ду и олуш долу хӀума. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна вайна. Ахь стагана хьехар деш делахь, нахана юкъахь хьехар деш делахь, со Делан дуьхьа лелаш ма ву, со бакъдерг олуш ву аьлла, нахана юкъахь дӀа а хӀоьттина, стаг юьхь Ӏаьржа хӀоттош, и халча а хӀоттош ала дезаш дац и хьехар. Оцу стагана оцу кийра шийла ша буьллуш деш дац и дика хӀума ахь деш долу. Хьо баккъала нагахь санна хьехар дан лууш валахь, баккъала и стаг нисвала лууш валахь, юьстах а ваьккхина, цунна шега ала дезаш ду, хьажал хьенех, хӀара нийса дац хьуна, иштта хила дезаш дац хьуна, иштта хила дезаш ду хьуна аьлча, тӀаккха нислуш ду иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, и хьадис моццуза хеза цецволу-кх оцу балхаха, Анас бин Малик, Дела реза хилийла цунна, сахьаби ву иза, элчан жима хила деш 10 шарахь пайхамар чухӀоьттина Ӏийна ву иза, цунна хьадала вадала хилла, элчан, Делан салам хуьлда цунна, жима волчу дуьйна дӀа оцу элчан хьалха хьалакхуьуш хилла иза. Оцу Анас бин Маликс аьлла, 10 шарахь элчан хидмат йира ша, и элчана жима хила лелош Ӏийра ша 10 шарахь. Оцу 10 шар чохь цкъа а хӀара хӀунда динера ахь, я хӀара хӀунда ца динера ахь, бехк ца баьккхира цо, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха оцунах вай муха кхета дезаш ду? Цо хӀуъа дичи а Ӏад Ӏаш хилла те пайхамар, хьайн луъург леладе олуш хилла те? Дера ца хилла. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьан валла хӀара иштта дац хьуна, вуьшта дац хьуна олу стаг юьхь Ӏаьржа хӀоттош ца хилла цо. Амма нийса дерг гойтуш хилла-кх цо, шен масаллиций гойтуш хилла-кх цо. Цкъаллигора цкъа элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь цхьа стаг хьакъастийна нахана юкъара, аьлла, и юьхь Ӏаьржа хӀоттош хӀума олуш ца хилла цо, иштта цхьа хилам нахана юкъахь боьжча, хьехам беш нах гулбой, хӀун ду те и цхьаболчу наха лелош дерг, иштта хила мегар ма дац, олий, билгал деш хилла, амма цхьа стаг ша хьакъастош ца хилла цо. Цундела вайна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дитина долу хьехар, и Дела хьехавар ахь сов даккхахь, и Дела хьехаво ахь сов даьккхича, вукху доцуш долу хӀума я хьежа, я ладегӀа, я дийца Ӏа хан хир яц, хӀунда аьлча Дела хьехавеш баккъала со декъала хир волу хӀума и хилча, ас и болх хьаэца дӀакхоьхьур бу ас аьлла, 100-зза астагӀфируллахӀ, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу и зикар, цунах болх бина, цунах вирд дина, ахь дӀакхехьа долийча, тӀаккха дуьхьал долуш ду хьуна и шайтӀа хьо цунах вухатохархьама, хьоьга и ца леладайтархьама. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцунах лаьцна дуьйцуш долу, и дозалла дуьйцуш хьадисаш хезна-кх вайна: «من قال سبحان الله العظيم وبحمده، سبحان الله العظيم وبحمده», аьлла, оцу стага аьлча, «غرست له نخلة في الجنة», боху. «سبحان الله العظيم وبحمده» ахь аьлча, хьан цӀарах Дала ялсаманехь хурман дитт хьаладолуьйту боху. Цкъа «سبحان الله العظيم وبحمده» аьлча, оцу стеган цӀарах ялсаманехь хурман дитт хьаладолуш ду, цхьа а шеко йоцуш. Шуна со гуш хиларелла, шуна со хезаш хиларелла бакъ ма ду иза, хӀунда аьлча элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш хилча, цхьа а и шеконе дилла агӀо бац-кх вай. Ахь и моссаза олу хьан оцу ялсаманехь хурман дитт хьаладолуш хилча, субхьаналлахӀ, ма кхано ма байтамал хир ду вайн, я АллахӀ, везан Дела, ма дукха баха дезаш хиллера ас и, ма чӀогӀа лардан дезаш хиллера ас и бохуш. Элчан хьадисехь деана-кх, Абу ХӀурайрат, радияллаху Ӏанху, Абу ХӀурайрат элчан сахьаби хилла, хурман дитт дӀадухуш. «وهو يغرس غرسا فقال: يا أبا هريرة», элчано хаьттира цуьнга: «ما الذي تغرس؟ ХӀун ду ахь дӀадуьйшуш дерг? ХӀун ю ахь дӀаюьйшуш ерг?» аьлла хаьттича, «قلت: غراسا لي». Ша иштта дитташ дӀадуьйшуш ву ша аьлча, «قال: ألا أدلك على غراس خير لك من هذا؟» ХӀокхул гӀоле долу хӀума хьехий ша шуна аьлла, хӀокхул дика дитт, хӀокхул дика хен биций ша хьуна аьлча, «Я РасулаллахӀ, дийцахьа», аьлча, «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» бохуш долу и диъ дош ахь алар, «يغرس لك بكل واحدة شجرة في الجنة», аьлла-кх. «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر» ахь моссаза олу, оцу хӀора дешан цӀарах ялсаманехь хурман дитт хьаладугӀур ду хьуна аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цунах и нийса кхеташ хилла и Абу ХӀурайрас. ТӀаккха-м ас хӀара дитт дӀадуьйр дац аьлла, охьа а кхоьссина, дӀа ца вахана иза, шен дитт дӀа а дийна цо, ва амма Дела хьехавар тӀетоьхна-кх цо. Цундела и Дела хьехавар Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, даиманна хилийта дезаш ду вай, массо а хьолехь хилийта дезаш ду вай. Цхьана дийнахь, шина дийнахь ала а аьлла, Ӏад ца дуьтуш, даиманна и мотт Дела хьехош тӀуьна латто безаш, и марздан дезаш, цунах амал, вай амале дерзина, вай гӀиллакх дан дезаш ду вай, веза-сийлахь лекхина волчу Дала Дела хьехавар лойла вайна. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала вовшийн дезар, вовшийн дашар лойла вайна. Вай мел чӀогӀа Дела хьехавар пайда бац шуна, нагахь санна вай тогӀи олий таг дог догӀош нагахь санна вай хилахь. Нагахь санна вай вовшийн кураллаш еш хилахь, вай вовшийн лерам ца хилахь, валлахӀи, кханалерчу къематдийнахь элчано ма-диццара, цхьа а хӀума доцуша хир ма ду вай. Дала лардойла вай цунах. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.